Chaw kaˬ lo awˬ heˆ awˬ lawn vaꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo tuˍ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ cawˬ haˉ ceˇ, mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ k'ai leh ha pa htawˇ awˬ g'euˆ maˇ k'awꞈ ba ceˇ le chi a, miˬguiˬ hoꞈ ha pai ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, 32 k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˉ nawˆ cehˬ htaꞈ tehˆ maˍ ve tawˇ pa haˉ chi htaꞈ henˇ yoˬ k'o, chi Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve k'o, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ g'aˇ nyi leh a, peˍ ve pa ve htaꞈ shiˍ la ve shiˍ ve hk'e le ve le. Chaw kaˬ lo maˇ jaˇ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve hk'e le te leh k'oˆ a ve naˉ. Hk'e te pa taw chi a, teˇ law peuˬ teˇ law tcuhˆ jaˇ ve pa taw, liꞈ bvuhꞈ paˍ ve teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le naˍ k'oˆ leh a, maˇ oˬ ve awˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi tuˬ kaꞈ loˍ la ve yoˬ k'oˆ ve le. Kehˉ ngaˬ hui chi teˇ htaiˍ chi a choˬ kaˬ lo teˇ hkui jehˇ taˉ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw chi ve awˬ lawn k'oˆ ve le k'o, teˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ oˬ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ kawˆ tuˬ ve teˇ maˬ hk'e shawˍ ve le. Choˬ kaˬ lo baꞈ laˇ ve chi ve kaꞈ, oˇ hk'e ve teˇ hpoꞈ shaˍ yoˬ naˉ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a, ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ le. Kawˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'e le, maˇ oˬ ve hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ biˇ zuhˇ leh awˬ leh meuˇ yaˇ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve, chi ve kaꞈ k'awꞈ bvaꞈ ve k'oˆ ma le. Hk'e nawˬ hui choˬ kaˬ lo maˇ g'a mawˬ le k'o, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ leh a, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pawˆ k'awꞈ k'ai puiˉ le k'o, chi hk'e k'awꞈ k'oˆ la k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw awˬ pon lehˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chaw awˬ pon k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Chi hk'e g'a k'awꞈ k'ai puiˉ ve. Awˬ tehˬ k'o chi a, chi hk'e oˇ ve teˇ ceuˬ a yonˍ tuˬ ve, oˇ hk'e le ve a tcuhˉ kuiˬ laꞈ haˉ g'awˬ tuˬ maˇ heˆ le. Yawˇ choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'o, liꞈ bvuhꞈ ve chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'o, shu hk'aw k'o hk'e le, contradict hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ hawˍ daꞈ ve naˉ le. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ a ciˉ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve dawˇ nyi kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, liꞈ hpu chi ve a, liꞈ bvuhꞈ paˍ kaꞈ le, Maꞈhtehˍ liꞈ bvuhꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, Maꞈhtehˍ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ ce le. Yawˇ tawˇ maˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ shiˍ htehꞈ gaˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ lawn chi teˇ g'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ htehꞈ gaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'o, teˇ lawn teˇ lawn choˬ kaˬ lo ca yuˬ keu la ve k'o le, chi hk'e le teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ la le k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve. Hk'e kaꞈ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma ve a cuˇ leh a bvuhꞈ tuˬ coˇ caˇ ve le k'o, yawˇ na g'a ve hpawˇ le, chi hk'e chi hk'e hpehꞈ taˉ jaw ve, chi hk'e chi hk'e na g'a ve k'oˆ ve chi ve a le, teˇ tehˬ peuˬ teˇ tehˬ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ keu ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Chi hk'e le teˇ hpaˍ kaꞈ redaction tehꞈ k'oˆ ve le, redact k'oˆ ve chi a, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi a, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ le, chi hk'e le ve a k'awꞈ htehꞈ keu ve naˉ le. Chi hk'e le awˬ lawn k'o, awˬ nu ve awˬ lawn, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ teˇ htaˇ yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn maˇ k'awꞈ bvuhꞈ, yawˇ chi teˇ hk'aˇ k'awꞈ ca bvuhꞈ la ve hk'e cawˬ ve naˉ le. Chi teˇ hk'aˇ k'awꞈ htehꞈ htehꞈ keu la ve hk'e cawˬ ve. Oˇ gaˇ ve awˬ lehˆ yaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve naˉ le. Lehˆ yaꞈ maˇ jaˇ ve pa taw, dawˇ hk'aˇ maˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui kehˬ lehˬ shiˍ tuˬ haˍ ve k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ kehˬ lehˬ shiˍ tuˬ haˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, a shu awˬ pon a hkaw-anˬ g'a k'ai le k'o, Liꞈ hpu chi ve a, a shu yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw ve mawˇ teˇ maˬ hk'e shawˍ leh a tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ gaˇ ve hk'e le, hpeuꞈ k'ai gaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon g'aˇ uiˍ kuiˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh a, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ hkui yoˬ, chi teˇ hkui yoˬ k'oˆ leh le, ngaˬ hui nyiˇ hk'awꞈ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ taˍ kaˇ laˬ ve le, nyiˇ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ k'o Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve le na le, maˇ heˆ k'o a hk'awꞈ teˇ nyi k'oˆ leh a, predict te ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi Daˍyeˍlaˆ awˬ lawn g'a k'oˆ a pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, yaꞈ htaˇ Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ awˬ lawn chi k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi kaꞈ shawˍ ve cawˬ ve yoˬ le, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw chi a. Hk'e te leh htaˇ k'o hk'e le, aˬ ma pa taw awˬ nyi shawˍ g'a ve le tehꞈ k'o, hpehꞈ-oˬ ve awˬ lawn a pa taw yawˇ awˬ nyi shawˍ g'a ve le. Awˬ lawn k'o, maꞈ bawˆ ve chi teˇ pfuhˆ leh teˇ pfuhˆ awˬ kaꞈ leh bawˆ ve k'oˆ ve chi yawˇ awˬ nyi hk'a caˇ e shawˍ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ nyi shawˍ g'a ve naˉ, awˬ ha pa shawˍ g'a ve. Yawˇ awˬ ha pa maˇ shawˍ leh awˬ nyi shawˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ. Chi hk'e le ve kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, hteˇ g'a k'o, hk'e k'o, saˍ laꞈ chi hk'e k'oˆ k'o, nawˬ Liꞈ hpu a chi hk'e te leh pawˆ leh a le, k'awꞈ hpaˆ hpoˆ a leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a shiˍ ve hk'e pa taw, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ nawˬ maˇ yonˍ laˇ tehꞈ le, na nyi hkawˇ cawˬ la puiˉ ve naˉ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ a yonˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ caˉ daꞈ leh a, yonˍ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ taw awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh a henˇ yuˬ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˆ ma chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e maˇ caˉ daꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh a g'aꞈ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Analysis tehꞈ k'oˆ ve, literary analysis tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu vaꞈ laˇ ve, peu daꞈ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ ve, caˉ daꞈ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ ve, le nehˉ daꞈ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ leh a, le nehˉ daꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma cawˬ ve teˇ g'uiˬ. Liꞈ hpu teˇ taw teˇ taw leh awˬ kaˍ awˬ nu Liꞈ hpu laiˉ ceuˬ a hk'e te leh hawꞈ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve a, ngaˬ hui a ciˉ nyi aˉ taˇ peuˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ ceuˬ Liꞈ hpu liˇ laˬ ve chi teˇ ceuˬ ngaˬ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ ve saˍ daˇ bvuhꞈ ve kaꞈ chi ve a, teˇ hk'aˇ awˬ lonˉ ma te leh a bvuhꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Oˇ chi teˇ maˬ, chi teˇ laiˉ kaꞈ mehˆ taˆ chi teˇ maˬ kanˉ hpehꞈ ve a g'a mawˬ leh, yaꞈ nyi kaꞈ chi ve a cuˇ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi tawˆ la ve awˬ ti le, a ciˉ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai ve k'awꞈ k'oꞈ e ve naˉ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ caˉ daꞈ leh, hk'aw teˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ le, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ oˇ ve Liꞈ hpu ve a shawˍ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw kaˬ lo kaꞈ yehˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, tawˇ hkawˇ chi ve tiˉ k'o maˇ heˆ k'oˆ ma le. Tawˇ hkawˇ chi ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi ve teˇ maˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo maˇ oˇ ve awˬ lawn chi a k'oˆ paˍ chi a prophet 20 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ leh a, Iˉsaˍyaˆ peuˬ k'o, Yeˍraˍmiˆ leh Yeˍsaˍceˍlaˆ, Daˍyeˍlaˆ laˇ. Chi ve awˇ g'aˇ awˬ lawn chi ve a maˇ maˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ g'uiˬ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. The last judgment day tehꞈ k'oˆ naˉ leh, awˬ leh meuˇ teˇ nyi G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ chi teˇ maˬ chi a, the last tehꞈ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve k'oˆ ve chi awˬ nyi maˇ yehˇ ve k'oˆ ve a cawˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi k'o maˇ yehˇ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh a yehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui na g'a sha jaˇ ve chi a, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 42 awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˇ hkawˇ chi ve nyiˇ pawˆ yehˇ a ve g'a mawˬ. Tawˇ ma k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 42, ka naˉ ehˉ 1 leh ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi ve yehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ choˬ kaˬ lo a ciˉ g'a laˇ nyi a le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 42 ka naˉ ehˉ 1 chi a, G'uiˬsha k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ taˍ leh, piˇ taˍ ve leh ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ leh, yawˇ lehˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, suhˉ jehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, laꞈ haˉ maˇ gaˬ la shiˍ le chi awˬ le. K'oˆ leh ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ lehˬ nyi ma luˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ, yawˇ taˍ te tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ tehꞈ k'oˆ ve, righteousness le, justice, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ. Heˍbrehˇ hkawˇ k'o tzedek tehꞈ k'oˆ ve, tzedek. Liꞈ hpu chi teˇ maˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ awˬ lawn lonˉ ma chi ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ nu ve teˇ maˬ chi a shu htaꞈ tawˆ la le k'o, Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ k'oˆ ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ceh cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ le, Meˍsiˉyaꞈ. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ Christmas htaˇ k'o g'a kaˇ chehˇ ve naˉ, ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 leh 16 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 6, 9, 10 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ a teˇ seˆ maˇ k'ai-o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaˇ chehˇ pa taw, yaꞈ hk'aˇ awˬ hoꞈ chi teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ Hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve le tehꞈ k'oˆ ve, awˬ kaˍ lehˉ hk'aˬ hk'e te caˉ ve le k'oˆ ve aꞈ, teˇ tawˆ a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ maˇ oˇ ve chaw, Liꞈ hpu piˍ aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ oˇ ve shiˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ nyiˇ ရာခိုင်နှုန်း hk'a gaˬ gaˬ le tehꞈ k'awꞈ shawˍ nyi paˍ k'awꞈ cawˬ Liꞈ hpu suhˉ ve chi le. Yaꞈ hk'aˇ ရာခိုင်နှုန်း a teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ shawˍ. Awˬ lawn k'o, ရာခိုင်နှုန်း shawˍ ve aꞈ kehˉ Liꞈ hpu piˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ k'awꞈ shaˍ hpaw cawˬ naˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu piˍ aꞈ maˇ heˆ oˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ le. Awˬ suhˉ k'oˆ hpehꞈ pa taw, Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ awˬ caˇ laˇ zuhˬ jaˇ law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ k'awꞈ tawˇ chi teˇ mehˆ chi awˬ, Iˉsaˍyaˆ taˍ yaˇ ve, Iˉsaˍyaˆ taˍ yaˇ ve tawˇ yoˬ le. Jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ geh le, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ baˬ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve hk'e k'o, yaˇ oˇ ve chi a shu aꞈ k'oˆ ve k'oˆ ve kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ peuˬ ve hk'a biˇ cawˬ le. Maˇ paw la sheˍ ve teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ kanˉ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ lawn, yawˇ hk'aˬ hk'e cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve pa taw, chi ve aˬ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ chi ve aꞈ, eschaton tehꞈ k'oˆ ve yoˬ yawˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yaw aꞈ caˉ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw lo ngaˬ tawˇ teˇ hkawˇ a ciˉ vaiˇ chaweh yehˇ ve cawˬ le. A ma pa taw chi hk'e yehˇ ve awˬ tehˬ k'o, oˇ teˇ co e htaˇ chi awˬ, chi ve aˬ, Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a ve hk'a le, awˬ leh meuˇ teˇ nyi tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi maˇ heˆ yawˇ chi awˬ. Oˇ ve chi awˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ hui awˬ pon maꞈ bawˆ laˇ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ mehˉ k'ai leh awˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ gawˬ leh ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ ve awˬ nyi aꞈ, oˇ teˇ nyi aꞈ dawˇ law ve ceh yoˬ le. Yawˇ awˬ leh ve maˇ heˆ oˇ ve le. Hk'e k'o, a yeˇ uiˍ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ la le. Oˇ ve chi awˬ maˇ hpehꞈ la. Teˇ g'aˇ k'oˆ k'o le, yawˇ hui dawˇ law ve Meˍsiˉyaꞈ chi awˬ maˇ hpehꞈ la. Awˬ leh yawˇ hui dawˇ law ve Meˍsiˉyaꞈ chi hpehꞈ la ngaw ngaw ve teˇ g'uiˬ, ciˉ ciˉ ca cawˬ teˇ g'uiˬ cawˬ tawˇ pa teˇ k'awꞈ jawˇmawˇ lonˉ Yawˇshiˍ aꞈ naˇ le, jawˇmawˇ lonˉ Yawˇshiˍ aꞈ k'oˆ gaˇ ve naˍ tehꞈ shawˍ leh kaꞈ k'oˆ paˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'awꞈ heˆ law, jawˇmawˇ lonˉ Yawˇshiˍ kaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la leh awˬ teꞈ chiˉ maˇ te g'a taˇ le oˇ, Meˍgaˍdoˍ le yawˇ oˇ kaˬ lo shu Eˇjiˇ jawˇmawˇ Neˍhkawˍ ve aꞈ naˍ hkawˇ aꞈ le, bawˆ daꞈ leh yawˇ nyiˇ g'aˇ ceh aˉ htaw chaw daꞈ leh, nyiˇ mvuh ceh leh aˉ htaw chaw daꞈ leh oˇ ceh saˉ ve le. Hk'e k'o, pehˇ liꞈ lehꞈ te suh ve, yawˇ chi to taw dawˇ law ve kaꞈ le. Oˇ hk'e hpehꞈ pa taw, bon hkawˇ chi yawˇ hui awˬ pon hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ la k'oˆ ma le, oˇ teˇ maˬ cawˬ ve. Hk'e te leh, yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ chi ve awˬ maˇ hpehꞈ la kaꞈ yawˇ hui maˇ chiˇ baˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ ve dawˇ maˇ tawˆ ve g'a hpuˇ ve teˇ pawˆ le le chi Yuˇdaꞈ chaw ve chi awˬ ga laˇ paˍ tawˆ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi ve aꞈ, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ yuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ hk'awꞈ gaˬ leh dawˇ hk'aˇ chi ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Koˍranˍ, Koˍranˍ awˬ moˍ geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ la ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ, a shu haꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, Maˍlaˍhkiˆseˍdehˆ, Maˍlaˍhkiˆseˍdehˆ aꞈ ca caˉ daꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, Koˍranˍ awˬ moˍ chi ve hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le tehꞈ, raˍzaˍvaˍ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ nyi k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ dehꞈ a tiˉ caˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ oˇ ve hpehꞈ g'a ve tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'oˆ a ciˉ k'oˆ a cawˬ Heˍlaˍsaˆ uˉ peunˍ ve awˬ co e htaˇ, BC 206 hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ, yawˇ hui Yuˇdaꞈ hk'aw chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ kaˇ pa taw yoˬ le. Mvuhˇmiˬ kaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ k'o, paw hkuˇ teˇ g'uiˬ leh, Yuˇdaꞈ chaw hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, Heˍlaˍsaˆ chaw ve aꞈ dawˇ cawˇ ve cawˬ ve Heˍlaˍsaˆ ve awˬ liˇ aꞈ le. Oˇ hk'e te leh, Heˍlaˍsaˆ chaw aꞈ awˬ chawˇ te jaˇ leh Heˍlaˍsaˆ ve awˬ liˇ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ laˬ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ. Hk'e te leh, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ te leh vuiˇ jaˇ kuiˬ, a ciˉ vuiˇ kuiˬ, Koˍranˍ k'oˆ te k'oˆ ve awˬ ti lo k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo yaꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ a ve Meˍkaˍpiˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve Yawˇnaˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, yawˇ hpaˇ chaw yawˇ hk'aw yawˇ jawˇmawˇ tehꞈ cawˬ nyaˍ ve ceˇ le. Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, oˇ ve aꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Hk'e te leh, paw hkuˇ chi awˬ hk'eun aꞈ g'a caˆ ve yoˬ. Awˬ hk'eun maˇ heˆ te leh paw hkuˇ ca te la ve k'oˆ ve maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ leh, Awˬ lawn laiˉ ceuˬ hpaˆ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn, nyi ma maˇ sha tuˬ ve awˬ lawn cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ moˍ chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ aꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ k'oˆ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ lo baˬ leh a shu yawˇ ve yehˬ hk'e muꞈ k'o hkehˇ teˇ g'uiˬ hk'a peuˬ baˬ leh awˬ, chaw maˇ chehˇ kuiˬ awˬ, chaw chehˇ i kuiˬ awˬ hko raˬ lo k'ai leh awˬ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ ca gu k'awꞈ e ve tehꞈ k'oˆ ve, taˍ maiˉ cawˬ ve yoˬ le chi teˇ k'o le. Hk'e k'o, awˬ moˍ chi teˇ moˍ hk'aˬ hk'e taw taw coˇ caˇ leh te aˉ ve teˇ k'o ngaˬ hui hk'a peuˬ peuˬ maˇ shiˍ. Hk'e kaꞈ oˇ kaˬ lo ve hko raˬ caˉ daꞈ leh tawˆ la ve liꞈ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve teˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ le. Oˇ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Meˍlaˍhkiˇzeˍdehˆ chi ve yawˇ hui Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ shawˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ k'o Maˍlaˍhkiˇzeˍdehˆ k'oˆ ve chi awˬ te peu mawˬ jaw maˇ heˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ le. Hk'e te pa taw yawˇ chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw k'oˆ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a ciˉ ciˉ teˇ k'o ngaˬ hui pawˆ kaꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve cawˬ ve. Maˍlaˍhkiˇzeˍdehˆ ve yaˍ zuhˬ, oˇ awˬ hk'aw lo Maˍlaˍhkiˇzeˍdehˆ chi a shu aꞈ g'aˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo mawˆ tehꞈ k'oˆ ve suh jawˇmawˇ neˇ haiˬ hk'e le ve aꞈ g'aˇ ve naˉ Saˍtanˍ g'aˇ ve, yawˇ hui neh ma bawˆ daꞈ Maˍlaˍhkiˇzeˍdehˆ g'aˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui yonˍ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Chi hk'a gaˬ laˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw teˇ k'o Meˍsiˉyaꞈ chi ve aˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve naˉ, taˍ maiˉ dawˇ chi aˬ nyi teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ pon Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ shawˍ maˇ g'a k'oˆ ve le. Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ shawˍ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ bon yaˇ maˇ hpehꞈ la ve naˉ, maˇ awˬ le bon yaˇ maˇ hpehꞈ la k'oˆ ve, chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo a law uiˍ ve teˇ maˬ chi aˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui chi aˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, Nazarene tehꞈ k'oˆ ve, Nazarene tehꞈ k'oˆ ve naˉ, Naˍzaˍrehˆ chaw k'oˆ ve le. Yuˇdaꞈ chaw hui chi aˬ Hkriꞈ yaˇ yaꞈ nyi Christian maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ tehꞈ k'oˆ le. Nazarene, Naˍzaˍrehˆ chaw, Naˍzaˍrehˆ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ gaˇ k'o le. Oˇ hk'e k'o, hk'e k'o yawˇ hui tawˇ yehˇ ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, oˇ teˇ hk'aˇ awˬ ve chaw cehˬ Yeˍsuˆ aꞈ Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ ve tawˇ aꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ g'a hpeuꞈ k'o chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi aˬ Meˍsiˉyaꞈ ve ရာဇဝင် le, Meˍsiˉyaꞈ ve ရာဇဝင်. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ, awˬ leh meuˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ cawˬ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ le. Dawˇ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ g'a k'oˆ ve k'o le, Meˍsiˉyaꞈ chi aˬ tawˆ la leh aˬ gaˇ leh peu eˬ maˇ heˆ. Yawˇ chi aˬ k'awꞈ laˬ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, laˬ tuˬ ve, laˬ tuˬ ve le. Hk'e te leh cawˬ kaˬ lo k'awꞈ nu ve hkawˇ k'o parousia k'oˆ ve hk'a biˇ tawˆ la ve naˉ le, chi second coming teˇ g'uiˬ le, Maranatha k'oˆ ve teˇ g'uiˬ cawˬ kaˬ lo tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ laˬ leh awˬ ga laˇ tuˬ ve, laˬ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te chaw yaˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e hk'a gaˬ tcuhˉ k'awꞈ hpeuꞈ k'ai le k'o, Meˍsiˉyaꞈ chi awˬ laˬ k'o, Meˍsiˉyaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ ve ce teˇ hpaˍ chi hk'e tcuhˉ k'awꞈ hpeuꞈ k'ai cawˬ ve. Meˍsiˉyaꞈ awˬ laˬ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ pa taw maˇ laˬ k'oˆ na yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chi awˬ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve pa taw maˇ laˬ. Laˬ k'oˆ teˇ yanˇ k'o chi awˬ Meˍsiˉyaꞈ maˇ heˆ k'oˆ leh, chi hk'e le tuˇ paˇ tcuhˉ k'awꞈ hpeuꞈ k'ai kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ htaꞈ tiˉ k'o a ciˉ theology shaˍ jaˇ pa taw ngaˬ hui yehˇ maˇ laˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw chi pa taw ngaˬ Liꞈ hpu a ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'oˆ ve chi aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Meˍsiˉyaꞈ k'o k'awꞈ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve, maˇ laˬ ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ laˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ laˬ tuˬ ve k'oˆ chi ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ le, chi ve ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ le. Pa taw chi Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn caˉ daꞈ taˍ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo chaw to a shawˍ k'o Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve, tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ le, yawˇ law aˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le, chi teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ leh, chi ve kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ cawˬ ve hk'e le hk'a dehꞈ k'awꞈ tcuhˇ yuˬ a tehꞈ k'oˆ laˇ k'o tcuhˇ yuˬ maˇ g'a le. Tcuhˇ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, bon hkawˇ chi teˇ maˬ le. Hk'e pa taw chaw yaˇ awˬ pon na g'a haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ ve k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui a ciˉ k'oˆ a ve hk'e, k'awꞈ laˬ tuˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, yaꞈ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ aˉ cawˬ lawˬ le. Awˬ pa oˬ, htaˇ k'o hk'e le, Yuˇdaꞈ chaw ve chi k'awꞈ laˬ tuˬ ve chi teˇ g'aˇ chi law chehˇ ve teˇ chaw maˇ gaˬ la sheˍ ve tehꞈ shawˍ ve naˉ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ chehˇ ve oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui cuˇ yaw laˬ leh awˬ chawˇ ca te daꞈ la ve Pastor Ryan k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ le yoˬ. Yawˇ chi Minnesota awˬ cawˬ ve Minneapolis Saint Paul venˇ awˬ hk'aw lo ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ chi Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ la yawˇ hui ceˇ cawˬ maˇ maˇ uiˍ jaˇ g'aꞈ chaw naˉ le ve chaw peh jaˇ leh le hk'e te g'a. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ yawˇ a ma te le, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw g'a bon hkawˇ maˍ ve yawˇ chi teˇ hkui le. Yuˇdaꞈ chaw g'a lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ maˇ teh leh maˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ hui dawˇ law chehˇ ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e te teh leh maˍ ve naˉ. Meˍsiˉyaꞈ nawˬ hui maˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi nawˬ hui awˬ pon g'aˇ hteꞈ hkui ve awˬ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve tehꞈ yawˇ chi hk'e pawˆ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ peuˬ tiˉ k'o ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ ca caˉ daꞈ ve yoˬ le. Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ awˬ nyi mawˬ kuiˬ a caˉ daꞈ leh a, chaw yaˇ vaˇ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ hteˇ g'a k'oˆ k'o yaꞈ daꞈ jaˇ-oˬ ve naˉ le. A shu htaˇ k'o chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˆ le, leuˉ leh kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui ve Liꞈ hpu aꞈ cuˉ leh tehˆ leh awˬ lawn chi aꞈ jehˬ daꞈ k'oˆ k'o kaꞈ, chi hk'e tawˆ la ve yoˬ leh meuˇ gaˬ k'o le a hpeꞈ chi maˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ g'a le. Cawˬ a leh a shu le tehꞈ k'oˆ k'o kaꞈ, dawˇ hk'aˇ maˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ g'a le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu chaw chi maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve kaꞈ, hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hteˇ g'a k'oˆ k'o, na g'a haꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ, yuˬ tiꞈ maˇ g'a le. Yawˇ chi, chi teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yuˬ tiꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu ve suhˉ ve shaˉ hkiˆ le. Hk'e k'o, hteˇ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu suhˉ bvuhꞈ ve k'oˆ ve Liꞈ bvuhꞈ paˍ Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, Pawˇluꞈ le. Chi teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ chaw yawˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw liꞈ bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve, mehˆ hkuˇ chi teˇ maˬ hpiˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh chi teˇ hkawˇ ceh tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a ceh yawˇ hui awˬ coˇ caˇ leh, chi ve aꞈ taˍ maˍ chehˇ ve hk'a bvuhꞈ ve hk'a peu-eˬ le awˬ nu ve chaw a yeˇ maˇ uiˍ, a yeˇ maˇ uiˍ ve hk'e k'ai ve naˉ. Awˬ lawn lonˉ ma yawˇ hui k'oˆ maˍ piˇ gaˇ ve chaw chi teˇ maˬ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ hk'a peu-eˬ chaw Yuˇdaꞈ chaw hui ve a ceh yehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ peu daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aꞈ Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ shawˍ ve k'oˆ ve le. Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ shawˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ geh geh yawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve yawˇ ve kanˉ teˇ maˬ peuˬ leh, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ nu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve kanˉ teˇ maˬ le. Chaw kaˬ lo ngaˬ Liꞈ hpu a tcuhˉ maˇ loꞈ e chehˇ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ g'awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi k'o le, tcuh yaˇ liꞈ 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi ve g'a mawˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'awꞈ e chehˇ ve aꞈ, k'awꞈ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh, nawˬ hui a ma taw chi hk'e te chehˇ ve le k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui nawˬ hui mawˬ taˆ k'awꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ cawˬ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve, chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ le, shawˍ teh awˬ ve le le. K'o, Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha yawˇ ve kanˉ yawˇ ve a yeˬ chiˇ le, yawˇ te tuˬ ve, yawˇ hpehꞈ yawˇ te tuˬ ve kanˉ naˉ le chaw yaˇ na g'a ve awˬ ceuˬ. Chi hk'e ve aꞈ hteˇ lehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ chaw kaˬ lo le. Yawˇ hui ve nyi ma hk'aw oˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve aꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ve le. Yaˇ chi Liꞈ hpu awˬ piˍ leh awˬ suhˉ awˬ kaꞈ lehˉ ve dawˇ hk'aˇ awˬ daꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ le. Chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ sheˍ ve chi, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma geh teˇ geh k'awꞈ taweh le k'o, yawˇ ve lehˬ hkaˍ naˍ teˇ maˬ chi suhˉ jehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ tiˉ maˇ awˬ ve awˬ shawˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ g'a tuˬ ve chaw yaˇ cawˬ hk'aˬ hk'e htaˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ awˬ ve dawˇ law ve le le. Maˇ awˬ ve awˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh g'a hkanˍ chehˇ ve hpehꞈ aꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ le. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ chi awˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ leuˉ leh dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e ve le tehꞈ k'oˆ ve, g'aꞈ ca ve naˉ le, oˇ ve aꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve a shu piˇ laˇ g'a tuˬ le le. jawˇmawˇ dawˇ law ve jawˇmawˇ kaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˉ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ le, justice chi awˬ, righteousness chi awˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ htaˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh ceh cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ hk'aˇ chi nyiˇ maˬ chi awˬ teˇ geh ceh ceh laˬ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Meˍsiˉyaꞈ te tuˬ ve kanˉ kaꞈ teˇ maˬ chi ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ la piˇ tuˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ teˇ geh pawˇ daꞈ ve naˉ ceh daꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo, nyi ma hk'aw lo keu a ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Liꞈ hpu ve, Liꞈ hpu ngaˬ hui teˇ hkui ngaˬ hui g'awˇ a ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ g'aˇ k'o teˇ hpawˇ ve htaꞈ ceh cuˇ leh, le, highlight te leh k'awꞈ maˍ laˇ ve naˉ. Chi pa taw ngaˬ hui chi ve htaꞈ te dawˇ ma lonˉ hk'a peu-eˬ na g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi ve haˍ kuiˬ cawˬ ve chaw kaˬ lo hpehꞈ la ve le. Kehˉ ngaˬ hui chi teˇ hkui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ le. Chi teˇ hkui a shu ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui k'awꞈ k'ai gaˇ le k'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve chi htaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ aˉ ve awˬ laꞈ g'awˇ bvaꞈ ve le. Yeˍsuˆ yaw ve tawˇ hk'e le te bvaꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi peuˬ. Chi teˇ hkui tawˇ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ yehˇ paˍ teˇ g'uiˬ, k'awꞈ yuˬ yehˇ paˍ teˇ g'uiˬ chi a shu le k'o, Pawˇluꞈ hui yoˬ naˉ le. Pawˇluꞈ hui leh awˉ lawˉ peuˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te dawˇ law ve le le chi ve htaꞈ, chi htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ nyi Liꞈ hpu teˇ nyiˇ taweh g'aw nyi shaˍ le hk'a peuˬ peuˬ maˇ g'a yuˬ a ve le chi kaꞈ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 le, ka naˉ 51 leh 52 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ a ve, yonˍ hk'aˇ hk'a biˇ biˇ ehˍ hk'e mawˬ laˇ ve Liꞈ hpu teˇ taw yoˬ hehˉ le chi ve. Teˇ hkui k'awꞈ nyi k'ai ca. Liꞈ hpu piˍ a chi ngaˬ awˬ chi hk'e ceh te leh, teh aˉ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ceh te leh awˬ lawn k'o, chi awˬ nu paˉ awˬ k'awꞈ k'ai k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ tawˆ la ve tcuhˉ kuiˬ chi chi ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ moˍ teˇ hkui k'o ngaˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ pa taw, Liꞈ hpu piˍ aꞈ liˇ laˬ ve chi kaˬ lo ceh ngaˬ hui teh aˉ shaˍ. Hk'e k'o Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui chi aꞈ taiˇ g'awˇ teˇ moˍ naˉ, chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, Hkriꞈ yaˇ awˉ lawˉ peuˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi hk'e te leh dawˇ law ve le k'oˆ ve. Awˬ tehˬ k'o, yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ, yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve, miˬguiˬ ma ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ la ve mehˍ le. Ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu maˍ htaˇ k'oˆ ve tawˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ tehꞈ maˇ shawˍ k'oˆ ve le. Statement chi teˇ maˬ ngaˬ yehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a bvuhꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ leˆ laˬ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ cawˬ ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ tehꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ ve htaˇ leh ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ tehꞈ shawˍ ve le k'o, Kaˍnaˍuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve, yawˇ hui ve ceˇ g'uˆ leh yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ ve le. A ciˉ k'ehˬ chaweh g'a k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve community le, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ co-e htaˇ ve yehˇ a ve hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui yawˇ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ leh ca jiˇ ve, yaꞈ nyi co-e ve maˇ hawˍ daꞈ leh ca jiˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui yawˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ aˬ laˬ hk'e hk'a peuˬ peuˬ vawˆ ciˇ a leh yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'a peuˬ peuˬ maˇ yehˇ laˇ k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve naˉ le. Liꞈ hpu suhˉ kaꞈ ngaˬ hui hk'a peuˬ peuˬ maˇ k'awꞈ yehˇ. Hk'aˬ hk'e le ve maˇ yehˇ le k'o, yaꞈ nyi co-e ve awˬ suhˉ yaˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve naˉ, tawˇ pa teˇ k'o awˬ ceˬ teh ve awˬ liˇ le. Chi hk'e le ve a gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ piˇ-oˬ ve, yaꞈ nyi co-e gaˬ ve le. Chi hk'e le teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ leh ngaˬ hui awˬ lonˉ ma maˇ hpehˇ k'ehˆ leh vawˆ ciˇ a ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ awˬ ve cawˬ chehˇ ve yoˬ le, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo le. Awˬ lawn k'o, aˬ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve htaˇ k'o hk'e le audience le, ပရိသတ် le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve awˬ ပရိသတ် loˍ laˇ tehꞈ g'a na nyi hkawˇ cawˬ laˇ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn, chaw yaˇ chi awˬ universal tehꞈ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ, chaw hk'a peu-eˬ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi ve aꞈ, teˇ naꞈ htaˇ awˬ dawˇ law leh bvuhꞈ maˇ heˆ k'o le, လူ့အခွင့်အရေး ကြေညာစာတမ်း te leh bvuhꞈ maˇ heˆ le, bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le. Yonˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hpeuꞈ maˍ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve aꞈ cuˇ leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ yuˬ-a ve haˍ chehˇ ve g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ leh bvuhꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi co k'o hk'e le ve universal law le, လူ့အခွင့်အရေး ကြေညာစာတမ်း hk'e le te leh kaꞈ bvuhꞈ ve maˇ heˆ pa taw, ngaˬ hui awˬ taw awˬ taw k'o shaˍ tiꞈ te tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Tcuhˉ kuiˬ awˉ lawˉ puiˉ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a nyi g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw kaꞈ nyi shaˍ Liꞈ hpu taw 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 51 te leh 52 ve awˬ hk'aw chi hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ lawn chi ve aꞈ, Pawˇluꞈ teˇ pawˆ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ baꞈ ve le. Chi ve hpehꞈ ve Chaw kaˬ lo 51 leh 52 video kaꞈ le ngaˬ hui saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ ceh hpaw law le, saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ ngaˬ nyi g'aw chehˇ ve yaꞈ nyi le. Maˇ oˬ ve, laiˉ a suhˍ maˇ piˇ e. Nawˬ a ciˉ g'aw laˇ k'o, 51, awˬ taw 51, 52. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 51, 52. Nyi loˬ, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ shaˍ. Nyi hui hk'a peu-eˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ ve behˬ heh ma meuˇ ve teˇ yanˇ, teˇ hkui tiˉ mehˆ teˇ meꞈ tiˉ awˬ hk'aw lo nyi hui hk'a peu-eˬ g'a paˍ tuˬ yoˬ. G'a pa tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, behˬ heh ma awˬ hkawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, suh peuˬ ve chaw hui lehˬ, maˇ luˬ maˇ kuiˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la leh, nyi hui htawˇ g'a pa tuˬ yoˬ. Suh peuˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve le. Chi ve chaw, yaꞈ htaˇ a ciˉ k'oˆ a ve hk'e le, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw kaꞈ paˇ-oˬ ve le. Suh ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, k'awꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ suhˉ jehˬ tuˬ ve g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve le, teˇ hpaˍ k'o hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Pawˇluꞈ ve awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve dawˇ hk'aˇ yawˇ htaꞈ huˆ zuhˇ jaˇ-oˬ le tehꞈ g'a k'oˆ ve k'o, yawˇ lehˬ teˇ hpawˇ lo Yuˇdaꞈ chaw ve Liꞈ hpu htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo yawˇ htaꞈ a shu aˬ htoꞈ ma ve dawˇ hk'aˇ huˆ zuhˇ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Heˍlaˍsaˆ ve le dawˇ hk'aˇ huˆ zuhˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Greek philosophy le.